Živio jednom stari ribar sa svojom ženom i kćeri na otoku Malom Drveniku. Bio je jako siromašan, a žena mu bijaše jako bolesna, pa se njegova obitelj prehranjivala samo od njegova ribarenja. Ipak, ribar je već bio jako star i toga jutra probudio se u ranu zoru da bi krenuo u svoje zadnje ribarenje. Idućega dana, breme je na sebe trebala preuzeti njegova vjerna kći, koja ga je kao i uvijek jutrom ispraćala s mola. Prije nego li je zakoračio u barku, ribar se okrene prema kćeri i reče joj: "Znaš, mare moja čabio štija, cijeli život hvatam te ribe, rakove, škojke, a one samo šute. Kad bi barem danas moga malo pročakulat s njima, da se oprostimo kako treba." Čera se na to nasmije: "S ribama bih ti ja čakulat, jel? Onda je stvarno vrijeme da staneš sa ribarenjem, čača, da ne bi pod stare dane čovjek riba posta." I tako se njih dvoje od srca nasmijaše, a ribar ubaci svoju stoput pokrpanu mrežu u staru barku, u pletki džep gurne koru pljesniva hljeba i po ko zna koji put otisne se od obale. Nije ni veslao daleko, kad li ispod površine boje safira, na kamenu spazi povelika jastoga. Brzo, ali tiho spusti vesla, žuljevitim rukama primi mrežu i baci je na njega. Mislio je da će jastog pobjeći prije nego li ga mreža prekrije, no on se i ne pomakne, te ga ribar u mreži izvuče na čamac. No kad ga ribar ugleda, oduševljenje mu brzo splasne. Bio je to star, jedva živi jastog. Ribar ga primi na ruke i prvo njime zamahne kao da će ga baciti natrag u more, no onda se predomisli i stavi ga u prastaru sa sviju strana već izubijanu limenu kantu. Zatim sjedne, ponovo primi vesla i taman jednom zamahne kad li iz kante začuje glas: "To će si prvo tija kad si zamanija kada ćeš me pustiti, to si treba i učiniti." Ribar pogleda u kantu i zapazi dva oka kako zure u njega. Jastog ponovo progovori: "Nećeš se sa mnom ništa osladit. Ja sam ti star i samo ću ti za zub zapet. Bolje me pušti, a ja ću ti pokazat gdje ćeš riba ulovit da će ti divota biti." Ribar se na to nasmije pa odgovori: "Eto mi se bidnom ostvarilo časan tija, ili me na moru ludilo od sunca uvatilo. Sa rakom čakulam, ali kad je već tako, idi neka ti bude, poživi na miru svoje zadnje dane." I tako ribar izvadi jastoga iz kante, baci ga natrag u more i poviće za njim: "Eto, sami pokaždi su ribe." Jastog mu odvrti: "Otkud bi ti ja to zna, zaboravio sam ti reći da sam i slip." Jastog se iznova spusti na onaj isti kamen, a ribar se nakon kratkog iznenađenja slatko nasmije, ponovo uzme veslo u ruke i nastavi ploviti dalje prema pučini. Odjednom zapuše vjetar, pa ribar brzo razbije jedno malo jedro što je visjelo na starom nakrivljenom škripavom jarbolu i baci mrežu kako bi je barkom uz pomoć vjetra vukao. Odjednom barka prođe pokraj jata srdelica i mnoštvo njih mu upadne ravno u mrežu, a on se sav ozari i stade ih vući sebi na suho. Kad je izvukao mrežu do kraja, istrese sve one srdelice u onu istu kantu. Kad ih je bolje promotrio, opet se malo kao rastuši. Bile su to male srdelice, tek krenule u svoju prvu pustolovinu. On im reče: "A, časte male, ali vas je puno pa ćete nas ipak naraniti." Srdelice na to poviću u sav glas: "Barba, barba, ma pošti nas, vidiš da smo tek dica. Tek ovaj svit upoznajemo, a ti bi nas već izija. Kako ćeš svoj odraz u moru moć pogledat?" Ribar se na to malo posrami, pa zbunjeno odvrti: "A vi govorit znate? Eto ti ga na, časan ti, ja to sam i dobio. No slušajte me, ja sam ribar. Hranim svoju familiju tako da lovim vas i druge morske stvorove. Meni je jako žal, često vi baš te ribe, ali druge nimam." Srdelice se pogledaju, a onda opet poviču: "Barba, barba, pušti nas i rećemo ti da ima fini škojki
Има прста да облежеш и ти и твој. Рибар почеше браду и промрмља. Шкојки кажете? Па добро, ти ни за едно честито фригање нисте. А шкојки већ дуго нисам кући донја. Ајде онда биђите, прођите своји и одрастите. Рибар преврне канту са срделицама у море, а оне стаду поново јездити морем, док се мјуска светлуцале на првом јутарњем сунцу. Ето, пуштија сам вас, сад ми реците ди су те шкојке. Срделице прасну смијех и довикну му. Стварно би ти рекле барба, али још нисмо училе у школи, ча је ливо, а ча је десно, па ти не моремо показати. Кад су то рекле, срделице нестане у дубини, а рибар одмахне руком и повиће. Једном сте ме намагарчиле, али ако вас опет увотим, више нећете моћи. И тако је рибар ишао све даље према пућини, а још ништа уловио није. Одједном запази у мору хрид и на њему мноштво шкојки. Ето сам и шкојке наша без помоћи они мали мустри, рече он. Скочи из барке, доплива до хриди и стане шкојке откидати и у торбу трпати. Одједном из торбе зачује гласове. Ето смо изашле на хрид дицу извест да увате мало сунца, а ти нас одмаваташ и у торбу махнито трпаш, када си слапија. Какав си ти то човек? Рибар се сад мало наљути. Ча је ово? Је ли цили морски свит данас полудија? Сватите да сам ја рибар и да морам своју фамилију нараните. Идете са мном и више нећу чут ни рићи. Шкојке сад зашуте и почну полако јецати, а онда ударе у плач. Рибар, више не знајући што да ради, нешто промрмља, ухвати се за главу, те баци торбу са шкојкема у море. Шкојке поиспадају из торбе, те се поново ухвате за хрид и почну се дошептавати. Рибар се ногом отисна од хриди, како би допливао до чамца, али онда опет зачуе гласове шкојака. Еј, пссст, слушај, слушај, барба. С друге стране хриди, чучи и вреба огромна хоботница. Сваки дан нас проздире кад стигне. Више не смемо ни нос промолит. Уватију и у нашем свиту ћеш јунаком постат, а и фамилију ћеш липо нахранит. Рибар кимне главом и полако да не бучка воду, отплива до друге стране хериди и уистину спази голему хоботницу. Спретно се вине и ухвати је голим рукама. Е сад си моја и Божја! Повиће рибар задоволно и стрпа је вону исту торбу где је прво ставио шкојке. Док је пливао ка барци, хоботница проговори. Шкојке су ме издале, зар не? Оне не могу свати да ја само своју фамилију храним. Ето се нисам ни са својим сином стига поздравит, а таман са хтија крени по њега у школу. Рибар се узвори на барку и стресе хоботницу у канту и лути тоће. Ја ово више не морам слушат. Ovi je prestar, ovi je premlad, ovi mi kažu da sam nikakav čovjek. Ti se nisi pozdravio sa sinom. Pa ča ja doma za jista ponesem? Nemam kruva doli vas, kako ne vidite? Vi ste sve šta imam, moje posljednje blago. Hobotnica se počne šuljati iz kante te reče. Gledaj, ništa ti ne brigaj. Ti me samo pušti, a ja ću ti reći. Ribar se naljuti. Ma šta ćeš mi reći? Pobićeš kaj drugi, a mi neka gladujemo, jeli? Hobotnica se na trenutak zaustavi, ali onda se nastavi šuljati van kante. Ne brini, prijatelju, ako ne moreš hobotnici virovat, ne moš nikom. Ja ću ti reći nešto što će te spasit. Ribar u nevjerici odmahne glavom. Ajd kliži u tu vodu i da čujem ča je to tako veliko da će me spasit. Hobotnica pljusne natrag u vodu i dovikne. Velika nevera će, biži kući. I prati svitlo, to će te spasiti. Ribar podigne pogled i uistinu ugleda kako se iznad njega crno nebo nadvilo. Samo dok je ono solju izgriženo jedro ponovo razvio, već su munje počele parati nebo. Na otoku ribareva je kći zabrinuto gledala nebo. Ča oca ti još nima? Upitala je majka što je bolesna ležala. Nima ga matero, da mu se nije što god dogodilo. Odvrti kći zabrinuto. Hajde ti pođe za njim pa ga naći. Tako će najbolje biti, reče majka uplašeno, drhteći pod posteljinom suvih usana. Idem, majko, idem, odgovori kći i istrči van.
Vani se već tuštio jaki pljusak, pa ona jadna sva pokisla i obnevidjela od kapi što su joj se neumorno slijevali niz lice, nekako spuste drugi manji čamac u more, uskoči u njega i stade veslati prema pučini. Ribar je već jedrio po visokim valovima koji su šušteći prijeteli da će ga kao šale prevrnuti, onog časa kad im se to prohtije. U daljini on ugleda svjetla za koje pomisli da je svjetionik na malom drveniku, ali mu se nikad tako veliku činio nije. Ribar promrmlja u bradu. Smišna li stvora, kaže, idi prema svjetlu, pa nisam mu ja noćni leptir. Za to vrijeme kći je veslala prema pučini kako god je znala i umjela. Nejaka i sitna, znala je da je tijelo izdati ne smije, pa je svakim zamahom vikala sve više da prevari bol što je parala svaku mišicu u tijelu. Baš tada, ispred ribarove barke, iskoči ono jato srdelica i povike mu: Barba, barba, ćera te traži, okreni jedro za nama, dovešćemo te donje. Ribar u čudu pogleda, ali učini kako su mu ribice rekle. Te stade pratiti jato koje se presjavilo na mjesečini. E, ovo nisam doživija za 50 lita. Hvala ti Bože da sam ih puštija. Uzvikne ribar i obriše suzu što mu je iz oka kanula. Odjednom, pod svjetlom mjesečine, Mare ugleda oca kako u daljini jedri prema njoj. Val ga je digao tako visoko da joj se učini kao da leti mjesec u zagraje. Čača, čača! Povikne ona i digne se u barci mašući prema ocu. Ribar je ugleda i stada je omahnito pokazivati da sjedne. Sidi, čeri, sidi, prevalit će te, prevalit! Vikao je, dok ga je struja nosila neobuzdanom snagom. Mare shvati da ju je otac vidio i krene sjesti, ali je dovati val što je svom snagom zapljusnuo čamac. Ona izgubi oslonac i padne u more. Ribar to prestavljen primijeti i odmah i on skoči u more i stade se boriti s valovima da stigne na vrijeme do nje. Koliko god jaka nevera bila, roditeljska ljubav jača je od svega i nema te sile koje ju zaustaviti može. On uspije doći do nje, a zatim se oboje prime za njen prevrnuti čamac. Oprosti, čača, sad si zbog mene ostavio barku i sve što si ulovio, ona će potresena. Ne brini, čero, napravit ću ja novu barku, a ulovija i onako nisam ništa. Odgovori on mirno kao da ništa bilo nije. Kažeš, nisi ulovija ništa? Pa ne pamtim nešto takvo, začudi se kći. Ah, znaš da sam ti šali reka da bi ti ja sa morskim beštijama pročakulati. E pa čakulamo cijeli dan. Svi se oni za bidan život bore ka imi, čero moja. Svi se oni za svoju disu brinu ka imi. Jedni za druge žive. Sad kad to sigurno znam, ne znam kako ćemo i dalje isti loviti. Kćer se na to nasmiješi pa reče ocu: Lipo se ti to shvatija, ali reci mi čo ćemo sutra na stol staviti. Samo što je to izgovorila, ono svjetlo što je ribar prije vidio, posvajim se približi i sjuri se poput zvijezde padalice prema moru. Prošarši iznad njegovih glava, ona zazviždi kao bura koja hita kroz pukotine u stinjaku i onako goruće, strahovitim udarcem pljusne u more nedaleko od njih, šaljući im ogroman val koji ih opet uzdigne u nebesa. Asti gospe, a ja mislio svitionik, poviće ribar. Kćer se uplaši kao nikad u životu i poviće: Ajme čača, čaj je ovo, je li đava došao po nas? Goruća lopta stade tonuti u dubinu, osvjetljavajući morsko dno poput tisuće ferala. Ribar zadivljeno gledajući odgovore: Ne boj se, čerce. Čuja sam ja za ovo od učenih ljudi. To ti je plamena kugla što drugim sitovima plovi, pa je zalutala u ovi naš. Meteorit ga zovu. Vidi kako je samo lipo rasvitlio ovo more ispod nas. Ovo ćeš vidjeti sad i nikad više u životu. I tako dok se oluja polako smirivala, ribar i njegova kći, diveći se čudesnom prizoru, spaze nešto veliko na dnu mora. Nisu mogli vjerovati onome što vide. Bio je to stari potopljeni jedrenjak s tisuću prosvjetih zlatnika što su osvjetljeni gorućom kuglom naizmjence bljeskali poput velikih krijesnica. Ribar i kći se pogledaju i počnu plakati od sreće što ih je tako nenadano snašla. Čača, vidi koliko zlatnika, više nikada nećemo biti gladni, poviće Mare. Srećo moja, sad moramo pozvati likara za tvoju mati,
sretan li je ovaj dan, hvala ti gospe naša, jecao je ribar. Kad su se valovi posve umirili, otac i kći uspio nekako prevrnuti čamac na pravu stranu i jednim preostalim veslom nekako se dokopati obale. A sutradan se vratiše s pet mladih momaka, što su spretno, poput sredozemnih medvjedica, ronili na dah. Svaki dan, malo pomalo, oni izrone sve zlatnike i podijele ih ravnomjerno cijelom mjestu. Ribar bijaše neizmjerno sretan. Najviše zato jer je pomagao svima u selu i spasio svoju obitelj od bremenita života. Ali i zato što je spoznao da svako biće na ovom svijetu ima svoj vlastiti život koji mi ljudi ne trebamo zadirati koliko god je to moguće. Ribar je od toga dana pučinu gledao samo sjetom sa obale, ali kad god je neko išao na more, on bi mu znakovito prišapnuo da samo prati svjetlo.